izinto impahla yona bengakhange ibe iyadluliseka. Uzuki ke lona uzakwazi uba soske adlulise nempahla leyo ibike yasoske yathengwa ithengelwe uAlakhe. Alakhe, yakhumbula kwiveki ephelileyo zikhona impahla besikhe sadibana nawe edolophini uzifumana. Songeza kuzo ke ndoda ezi because beziye zashota. Nazi ezinye kuphinde kwathiwa sikudlulisele impahla zengeza kweziya ubuzifumene kule veki ephelileyo. Sifuna unxibe ube yimhle ufane nabanye abantwana. Siyabulela ne? Nathi siyabulela. Siyabulela uzaba right ndoda yethu. Ezi ngubo yonke lento yeyakho. Ungalambi. Ungalibali upheka bendivile ubuya uthanda umvubo. Inkosi ke ndoda. Nkosi. Utataka Elakhe uthi ucela imali yekhandlela. Nimvile? Awuzutsha. Nemathisi. Xa sikunika awuzutsha. Uzolayita bani? Something. Singamnika. Okay ke sizalithenga ikhandlela. Ndihambe nani bosi? Masiyahamba. Ungahamba nathi sizolithenga pha evenkileni. Sukunike sonqena ukukunika imali ngoba ingenzeka buzayoyika. Okay. Ineke ndithethe. Nondenga noma zisonga noma yafesonga Kaloku naku kutya nje tata. Sashiya yafesonga inkosi. Elakhe kama Sizoyithenga. Iyafesonga noma yafesonga noma janga lo. Oh sisiye siliyeke ikhandlela. Ndalifuna ikhandlela kumnyama. Sathenga masihambe ke ngizokuthengela ikhandlela. Bathi abantu balapha sethandini ezimba apha